Shwmae, enw fi yw Aled Thomas a fi'n cadeirydd y clwb ffermwyr ifanc Tears Cross. Ar y funud fi'n gweithio gyda'r y fferm. Is i ysgol Glan-Cleddau yn Hwlffordd ac wedyn nes i lan eitha pell o Hwlffordd, ond nes i lan i ysgol y Preseli yn Crymych. Ar y funud fi'n byw gyda mam, dad a fy 3 brawd. Mae fy 3 brawd a fi yn siarad Cymraeg a mae dad o Sir Gâr, so mae fe'n siarad Cymraeg. Mae mam yn dod o Aberdaugleddau, felly mae hi'n siarad Saesneg yn unig. Dechreuais i clwb ffermwyr ifanc Tears Cross nôl yn 2013. Dechreuais i jyst bod yn aelod normal ac ar ôl blwyddyn, wy'n i'n joio fe siwt gymaint, nes i dyseidio fod yn ysgrifennydd y clwb. Blwyddyn diwethaf fi wedi bod yn ysgrifennydd y clwb ac nawr wy'n i'n joio hwnna siwt gymaint, fi'n cadeirydd y clwb. Mae clwb ffermwyr ifanc Tears Cross wedi newid bywyd fi siwt gymaint, gallai byth meddwl beth bydd bywyd fi fel cyn ni. Pan nes i gorffen ysgol y Preseli, o'n i ddim yn meddwl byddwn ni'n clywed lot o Cymraeg lawr yn hyn yn Hwlffordd. Ond fi wir wedi cael sioc siwt gymaint o pobl sydd yn siarad Cymraeg, rhieni, aelodau newydd. Mae lot o pobl yn gallu siarad, neu o leia maen nhw'n gweud bod nhw'n deall y Cymraeg oherwydd bod rhieni nhw'n siarad Cymraeg. Ac mae wir yn neis bod gallu siarad y iaith lawr fan hyn heb poeni am pobl yn meddwl beth mae'r boi ma'n siarad Cymraeg lawr fan hyn yn Hwlffordd. Mae fe neis gael rhywle fi'n gallu siarad Cymraeg. Mae hyrwyddo'r iaith Cymraeg lawr fan hyn yn Tears Cross wedi bod yn anodd, ond gyda cefnogaeth rhai aelodau, ni wedi ceisio wneud rhai o cystadlaethau yn y Gymraeg. Nathon ni cystadleuaeth This Is Your Life yn Arbeth nôl yn mis Ebrill. A dathon ni ail yna fe, nath fi a aelod arall wneud sketch bach yn Cymraeg ac nathon ni surprise o pawb gyda dod o clwb Saesneg a gyda dod mas â geiriau Cymraeg. Dwi wedi bod ar sioe Ifan Evans ar Radio 2 nos Fawrth, o'n i'n siarad am clwb Tears Cross. Eto, o'n i'n gweud wrtho fe bod Tears Cross yn ardal Saesneg ac wedyn sioc fawr dy fe a sut cyn lleiet o aelodau sy'n actually siarad Cymraeg fan hyn. Wel, Ionwyth Orn ydw i, a dwi'n un o arweinyddion clwb Tears Cross ers rhyw 15 mlynedd bellach. Wel, dwi'n dod ar draws Aled bron bob nos Fawrth. Mai dim ond rhyw 2 flynedd, rhywbeth dros 2 flynedd, mae Aled wedi bod yn aelod. Mae e'n aelod brwdfrydig tu hwnt. Sdim byd mae Aled yn gwrthod wneud. P'un yw e'n lleol, yn sirol neu'n genedlaethol, a mae wedi bod mewn nifer o gystadlaethau a gwahanol bethau yn genedlaethol hefyd. Mae wedi bod yn ysgrifennydd y clwb, bod e ddim wedi bod ma'n hir iawn ac yn ysgrifennydd cydwybodol iawn, ac eleni mae wedi fodlon cymryd y swydd o fod yn gadeirydd achos oedd neb yn fodlon wneud e. Dwi ddim wedi bod yn is-gadeirydd, mae wedi mynd i'r sedd dwi yma ar unwaith ac yn barod iawn i wneud y cyfan ac yn wneud mae popeth yn cael ei wneud yn iawn. Fel ysgrifennydd, oedd popeth yn ei le a lle i popeth, oedd trefn ag e. Mae fachgen neis, mae'n barod iawn i helpu pawb, neu roi reid i rywun i rywle, mae'n boblogaeth tu hwnt. Mae'n hoffi mynd i ffwrdd i unrhyw beth sy'n mlaen. Felly bydd y clwb yn mynd i weld clwb bydd nhw mewn rhyw ardal arall yng Nghymru, bydd nhw yn Castell Nedd nawr sy'n lot o beth ni, pwy oedd gynta'n mynd o'n Aled. Mae'n mynd nawr i'r cyfarfod blynyddol Cymru, ffermwyr ifanc yn Aberystwyth, mewn rhyw 2 wythnos, ac yn mynd i enjoyo dwi'n siŵr. Ond dyna'r math o berson yw e, mae'n mor barod. Dwi'n meddwl bod e byth yn colli cyfarfod sirol. Mae mhob un o'n nhw, mae hynny'n sport gan bawb bod Aled na ac mae'n barod iawn i roi ei farn ar bopeth. O ran y Gymraeg, mae'n treio i orau i hybu'r iaith yn y clwb. Dwi ddim yn rhwydd iawn mewn clwb fel Tears Cross achos ni yng ngwaelod y sir, ond mae Aled yn treio dy mewn ar Gymraeg i bopeth ac ni'n gobeithio cymryd rhan, ni wedi cymryd rhan mewn siarad cyhoeddus Cymraeg a ni'n gobeithio byddwn ni'n gwneud yn y dyfodol yr Eisteddfod ac unrhyw beth arall le mae yna siawns i siarad yn Gymraeg neu darllen yn y capel yn Gymraeg neu gweddio yn Gymraeg. Mae Aled bob tro yn barod iawn i wneud hynny.
Felly dwi'n teimlo bod Aled yn llawn heiddiannu unrhyw wobr o ran y Gymraeg sy'n dod ger ei ffron. Ni a George ydw i a trefnydd sir CFFI Sir Benfro. Wel, Aled Thomas, cymeriad a hanner. Fi'n credu mae fe wedi gwneud argraff fawr ar pob un yn y sir, gyda'i chwilfrydedd ar gwynt y mudiad a beth mae'r mudiad yn gynnig, ond hefyd yn ei glwb ei hunan, clwb sy'n falle fwy Saesnigedd, mae fe'n chwilio am y bobl Cymraeg, a mae fe'n hybu'r Gymraeg, a mae fe'n edrych ar ffyrdd o gael aelodau i gymryd rhan yn y Gymraeg hefyd. Mae mwy o aelodau da ni lawr nawr yn ardal Ties Cross sydd yn gallu medru'r Gymraeg de, a gobeithio byddwn ni'n gweld nhw nawr yn diwedd mis Hydre yn yr Eisteddfod yn cystadlu, a fi'n credu bod dylanwad Aled yn fawr ar hynny. Felly, Aled. Yn y dyfodol, licen ni gweld Ties Cross fel un o'r clybiau fwyaf Cymraeg yn Sir Benfro, ac fi'n gwybod gyda fi a rhai o aelodau eraill Cymraeg, gallwn ni wir wneud gwahaniaeth i'r iaith Cymraeg yn y clwb.